Honorable MDCs, chini oro phaimanjak phaijak Zonal Chairman tei onyanyo officers, social workers, jotto. Tamoni bagwi himale o December ni tal hwnkha khe belai kheno kwthar tal hinjago. Jara Kaitorno surinai borokni bagwi hinkhe o December belai kheno kwthar. Jara dhormo no twiwi kwbangma dhormo rokno je jar jar moten khe puji tongnai jotoni bagwino o December tal khe belai kheno kwthar sal hinjago. Haini bagwi o kwthar salo o kwthar kaisa upohar manmani obo o Kanchanpur simiya entire North Zone ni lukurokni bagwi belai kheno kaisa hamarini kaisa sokat mankha se takhurok bukhurok. Kajei omo bisi kwdwngni simino lukurokni kaisa imango uansugwi tongmani chini yang phasingo kaisa kwtal khe zone wngkha hwnkhe belai kheno chanai. Tangwi hinkhe o North Zone, nini Unakoti Zone, je entire Dhalai district, North district bai Dhalai district je somoi tongphuru, belai kheno amchai kotor. Kaisa kaisa samungni bagwi kaisa office o thangwi kagoj joma rina hwnkha khe boni talni talthamni je rang ajimani gari bhara se pai thangbai. Haini bagwi lukurokni kaisa imang tongmani. Tini o imang soyong nokhlao bastobayan wngkha takhurok bukhurok. Saboni karone chini bubagra je jorao ADC o sorkar gothon khlaimani yagulo. Abo simiya lukurokni chubachu tei chini officers tongnairok borokni bo haino belai kheno chwng chubachu mankha. Birodhi dolni hoite bo belai kheno chubachu mankha. Borok bo naiya. Lukurokno satok pitok khainani phiyaba tini borok bahaino chwngno chubamani bisingtwi chwng tini kaisa kwtal zonal office oro mankha se takhurok bukhurok. Kajei chwng o zonal office no khlainai, mwtaino puji twi hai khe chwng o zonal office no chwng naikini ma khlainai, mondir no jebhabe sap sutra khe tono, omo hai khe sap sutra oroni kagoj kolomni joto samung wngna nangnai. Jotokhon kagoje kolome chini samung sap sutra wngya sak, totokhon chini chesta cholima tongnai. Je dino kagoj kolom bai samung sap sutra wngnai, a dino no o amchai bo haino chwngsacha wngnai. Obo se nong thani sana muchungo takhurok bukhurok. CPM ni amalo jebhabe corruption wngkha, je CPM ni netarok gorib ni dordi hinwi je andolon khainairok, o Kanchanpur ni kwbangma CPM ni neta, tamo Tiprasa, tamo wanjwi. Agartala hwnkhe ba Tiprasa rok char panch tala building tangkha, Kolkata hwnkhe ba wanjwi rok char panch tala building tangwi flat pai borok para kwtal khai tongkha. Obo bastob kubui kok. Ei jonogonni rangno kaso kasui borok development ni kok saui, lukuni hamari ni kok saui, tini borok rang kasoi chaui borok nijini sak baithangni bagwi uansugwi borok i rang kasui je sada kagoj tongmani abo pura kosom kali dak bai kosom khai kwlang thaka. Black money borok ajiui borok tini building kuchuk kuchuk tangkha. Oboni bagwino ei dirgo satok jakmani karonno tamo wanjwi tamo Tiprasa 2018 o BJP IPFT sorkar cholo paltai hinwi paltai ma phailaikha. And aboni yagulo BJP sorkar tongmani yagulo bo ADC amchaini borok tini ADC amchai khe paltai ni sai taibo double paltai hinwi CPM no waisa lathi rwui Tipra Motha dokhol khaikha. Tini oboni upohar sokanai se takhurok bukhurok. Kajei kagoje khata kolomo jemon khata kuphur, kolomni kali blue, temon chini uansukmung, chini samung, omo haino wngna nangnai poriskar porichchonno. Amchaini bagwi, development ni bagwi, kwthar babe uansugwi chwng o zonal office ni bisingtwi samung ma tangnai. Aboni bagwi nong thani ang bisi kok kolok sana thangya, omo songno sasi mano, jotono kaham tongdi, susto tongdi, bwskangni.